Sipon mo kang kubo, sige ikaw. Sige, tapos ka na. Dito ba si mama? May surya ba si mama? May surya si mama kanina mo ba? Ay, yung picture mama naman ang tapos. Sa Enchanted Kingdom? Kadlawan sa Enchanted Kingdom? May clown Kadlawan sa Enchanted Kingdom. Hindi si mama maiit sa sala. Kaya lamot hindi si mama kaya lamot ha? Paano kayo mo lamot? Sala sa kwarto ko mag-isip. Dali na maalo kang sala. Maalo kang sala. Walang maalo ka sa sala ha? Mapupo ka sa sala. Sige, pwede ka na sa pangko, ha? Ano sa sala? Sige, smile. One, sige. Ang gwapo ba? Cute-cute pa. Sige, kanta ba? I have two hands. Wala, may hakaw. Ayaman doon. Ay, Jesus. Ayaman doon. Ay, sorry. Sinawas at talong. Sigarilyas at mani. Di ba kapi? Sitaw, bata, ano? Tani, ano pa? Patani. Kundol. Bata. I have two hands. The left. Sige, stand up. Dali. Stand up and exercise si Taray. Children, daycare, stand up. Sige, Nay. Goodbye, daycare. Goodbye. Ano ba yun? Mrs. Ano ba, ne? Ha? Goodbye, Mrs. Naranjo. Goodbye, classmates. See you tomorrow. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Angel of God, my guardian angel, to whom is love, permits me here, ever this day, be at my side, to ride and guard, to rule and guide. Amen. Sige, be. Sige, mag-pray rin ka. Ano gusto mo yung ikaw ba? Kung ano ka, uy, gwapo pa yan. Nagitago pa gwapo. Sana sitaw gabi si Papa.
Dito sana. Din sa papa. Ya. Hmm? Sa Saudi din. Ayaman doon dito. Ano? Ang ayaman doon. Ano yan? Autobitin. Di na ako bitin na. Auto. Ano? Laro ah. Guwapo din. I have 2 hands. Makatas na kabla. Hindi ko magpa. I have 2 hands ano eh? I have 2 hands. The left. Pero gani, sunod, di ka maan si mama. Ha? The left and the right. Tapos, hold them up high. So clean and bright. Clap them softly. 1, 2, 3. Clean your hands. Ayan. Are good. Susie, very good there. Clap your hands there. Very good. Si bahay kubo ba? Bahay. Kubo. Bahay. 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 Tidayo. Bahay. Tidayo. Mutu. Hmm? Ayun. Mata. Baba. Kampong. Di. Mga daliri. Kamay at paa. 2 tenga. 2 mata. Ilong na maganda.